Ah. Hello? Ha? Ta. Anong tata-tata? Tata po. Tata to. Guess the word ba to? Guess the word. Tato. Tata. Ikaw. Oh! Ako. Tata. Tatata. Tato. Tata. Oh, tata po. Di ba pwede? Hindi ma-gets, te. Puto sa pato. Huwag ko lang, naiintindihan ko yung pagmumura mo sa akin. Di puto dito. Tata. Anong tata-tata? Tao. Ako? Tatatapay. Taga-saan ako? Taga-sambahay. Oh, yun. Hindi ka pwede. Tata. Bulacan. Putata. Bulacan. Putata. Bulacan. Oh! Putatan. Bahay dito. Lapit. Dalit. Kapis. Tagig. Lapit. Patata. Ano to? Patata. Patatatot. Tita patito. Puta. Tita patutut. Tata to. May kasama. Oh. Tata. Tama. Sabi natin ito. Tama. Tama. Patata. May kasama ako dito. Wala. Tama to. Sasama buklo. Anong language daw yan sinasabi mo? Anong language daw? Pipe siya, be. Pipe. Pipe ka. Dito. Pipe. Pipe. Dito. Tata. Punto na naman si Bokolo. Tati. Guys, respect the PWD na. Dapat dito. Times 2? Dapat ito patuwat dito. Ano, be? 2. Dalawa. Dito. Be, hindi ko maintindihan, be! Tuwa. Jowa? Oh! Jowa! Tata. Walang jowa. Secret. Tata. Wala. Tapo. Sabi ko, love you. Ano? Ang dami natatawa rito sa mga ako nagko-comment, girl.